la rose, égarée sur l'orteris après un jour de jeûne, le plus ancien des dieux, l'éternellement jeune, amour, le dur chasseur que l'épouvante suit, né de l'œuf redoutable enfanté par la nuit, aux noires ailes, vit la grande citérée, dormant dans son chemin, sur la mousse altérée, par le matin brûlant, et, pâle d'un tel jeu, contempla son visage et ses lèvres de feu. La déesse, couchée entre des rocs de marbre, reposait, les cheveux épars, au pied d'un arbre, dont l'abri préservait son front de la chaleur. Ses beaux yeux étaient clos, mais sur sa joue en fleurs, dont leur voile exaltait l'impérieuse gloire, des franges de longs cils montraient leur splendeur noire. Comme un prince jaloux qui marque son trésor, le soleil éperdu lançait des flèches d'or sur son sein éclatant d'une candeur insigne, et sa poitrine était de neige comme un cygne, et pareille aux brebis errantes d'un troupeau. Sur sa crinière fauve et sur sa blanche peau, de tremblantes lueurs couraient, surnaturelles. Entre ses pieds ouverts dormaient deux tourterelles. Le radieux sourire en pleurs des jours naissants folâtrait sur son corps de vierge éblouissant, et la nuit du feuillage et l'ombre des érables y caressait, depuis les masses adorables, de la blonde toison jusqu'aux divins orteils, les touffes d'or, les laisses vivants, les feux vermeils. Eros la vit. Il vit ses bras que toi adores, et ses rougeurs de braise, et ses clartés d'aurore. Il contempla Cypris endormi à loisir. Alors, de son désir, faite de son désir, toute pareille à son désir, naquit dans l'herbe une fleur tendre, émue, ineffable, superbe, rugissante, splendide, et sous son fier dessein, flamboyante, et gardant la fraîcheur d'un beau sein. Et c'est la rose. C'est la fleur tendre et farouche qui présente à Cypris l'image de sa bouche et semble avoir un son de pourpre reçu sa chair. Fleur femme, elle contient tout ce qui nous est cher. Jour, triomphe, caresse, embrassement, sourire. Voir la rose, c'est comme écouter une lyre. Notre regard ému suit le frémissement de son délicieux épanouissement. Sa chevelure verte avec orgueil la couvre. Quand nous la respirons, elle est pâmée et s'ouvre. Son parfum d'ambroisie est un souffle. On dirait que, par je ne sais quel ravissement secret, elle prend pitié notre amour et nos fièvres, et son calice ouvert nous baise avec des lèvres.